Seleka abantu abali-11 ngethuba kungqubana kweenkunzi zegusha isigadla neteksi eLotus Park kwiphondo laKwaZulu-Natal namhlanje. Umphathiswa wezemfundo KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthi azinabunyani ingxelo zokuba isikolo samabanga aphantsi Eddington sinika ingqalelo abantwana bangaphandle ukodlula abeli loMzantsi Afrika. Udibene neembila zithutha kwakho namhlanje uNjengeleli Sisha Sinona kwikomishoni kaJaji Madlanga. Sinibulisa emakhaya uKantandambi Ndodwa Ntaba Nophumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Basemagunyeni kwiphondo laKwaZulu-Natal baphanda intsusa mabandla yengozi ebulele abantu abali-11 neyenzeke kwindawo yaseLotus Park eThekwini namhlanje. Ojengene nezothutho kweli phondo uMnumzana Siboniso Duma unqinile kuba umqhubi wesigadla noweteksi bangeniswe esibhedlele kungoku nje kwaye bangajongana namatyala okubulala ngokungenalusini. Lushekela ubambe ongezantsi uluntu laseLotus Park kwiphondo laKwaZulu-Natal emveni kwengozi yesigadla neteksi ezithe zantlithana okwenkunzi zegusha zishiya abantu abali-11 beswelekile. Usuku olunzima kakhulu esifundazweni saKwaZulu-Natal esitshelwe ithimba laka-RTI uMvelase ukuthi cha kunodaba oselenzekile ingozi eyenzekile abazibonele ke bathi njengoba uyawubona le ndawo esikuyona ithanda ukuba igquma kusho ukuthi i-truck ingenzeka ukuthi iphelwe ama-blake kodwa kamasondo i-truck siwabonile already ukuthi akekho esimweni esikahle. Itekisi beyihamba ishona ngase-south kusho ukuthi i-truck iphambana nayo yasweva yasuka emgaqweni yayo yashayisa itekisi kwabe sekuphangalala abantu abawu-11 abadlulile emhlabeni. Kuvakala ukuba le teksi ibikhwelise abantu abangaphaya komlinganiselo. Umqhubi wale teksi kuquka nowesigadla bangeniswe esibhedlele kungoku nje. Already udriver lwe-truck simlandiswe amaphoyisa ukuthi ayombheka ukuthi isimo sakhona ke senzeka kanjani so that ngoba ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi singabe sakhuluma ngendaba ekuthiwa i-culpable. Umuntu osuke kade driver isithutha esingekho emthethweni abe ne-murder rate straight ayingxenye yokuthi icase lakhe liyothithwa njenge-murder ukuze bakusabe nakhona umuntu angavumi ngisho bephoqa ukuthi fanele ungena ngaphansi kwesiteleka. Ngoba mase kunje abantu sebeluze imphefumulo ama-breadwinners ngeke asabuyele emakhaya ngenxa yesimo bekade singakwazi ukuthi si-avoide futhi senze kahle kanti isifundazwe sethu sizama yonke indlela ukuthi izingozi sizinciphise noma ziphele. Abasindileyo abasixhenxe nabo bangeniswe ezibhedlele ezahlukeneyo ukanti isebe lezothutho kweli phondo lithi bobabini aba baqhubi baza kujongana ngqo nengalo yomthetho kuquka nabaqashi babo. Ngokwemibuzo siyibuze nokuqinisekisa kuyiqiniso ukuthi siyakhonfenyela ukuthi bese bekhona o-Q marshal noma la abagadile erank ukuthi umsebenzi wesizwe wenzeka kanjani okuyibona abasuke bezosiqinisekisa ukuthi basuke benze njani ngokomgomo nangomthetho basuke bezobheka itekisi kumele 11 kumele u15 seat kufanele babheke kodwa esinye isizathu abasibekayo umnikazi wetekisi ukuthi kungenzeka ukuthi khona abantu kade behamba behlika behambe bathatha isona sizathu ongathola ukuthi uma isuke erank indlela abasuke bezokwenza ngayo amaqhinga nakhona kufanele sikhulume nawo ngoba sishilo already ukuthi kuyofanele sigumbe singasegcineni ukuthi kwenzakaleni nakhona ke kubanikazi betruck siyozama by all means ukuthi nakhona abe ingxenye abantu efanele baboshwe uma sekuqhamuke bonke ubufakazi. Isebe lithi liza kufakana imilomo nentsapho ezichaphazelekayo ukufumana ukuba lingancedisa ngantoni. Umphathiswa wezemfundo kwiphondo laKwaZulu-Natal uSipho Hlomuka ebendondelwe isikolo samabanga aphantsi Eddington ngenjongo yokubonisana nabazali kunye nesigqeba solawulo sesisikolo ngokuphathelene nomba osematheni wabazali abakhalazela abantwana babo abangafumenanga zindawo zokufundela. Umphathiswa uthi azinabunyani ingxelo zokuba esi sikolo sinika ingqalelo abantwana bangaphandle kodlula beli loMzantsi Afrika. Sele kusisithuba seveki ezimbini iqalile inkqubo yokufunda kulonyaka. Kodwa noxa kunjalo kusekho abazali abanabantwana abasengodinga indawo. Umbutho wamatsha-ntliziyo iMarch to March ukwiphulo lokuxhasa abazali ekufakeni abantwana kwesi sikolo samabanga phantsi i-Eddington ngethuba benethemba lokungenelela kwesebe lezemfundo kweli phondo. Hey besicela nje ukuthi bandla sizwele nje wasihlala la
sixakekile and iy'kole izona eziseduze because last year bake basizamela i-transport mabezamela i-transport kwathi mase kupheleke nje phakathi nonyaka bathi futhi iy'ngane ziy'gibelele zona so asi-afford besicela ukuthi asizamele isikhala la esikoleni iy'ngane zethu zikwazi ukufunda because kuseduze. Owona mngeni abajongene nawo abazali ngumgama okude wezinye izikolo nanjengoko bengenamali yokuhlawula izithuthi zabafundi zemihla ngemihla. Mna bendicela ukuthi asize ukuthi at least afake ingane zase-South Africa kuqala phambili ngoba ezama-foreigner at least bayakwazi ukuthi bayaqualify bangakwazi ukuthi bathathe ingane zabo baziseleke eGreyville. Emva kweveki uluntu luphantsi phezulu lutyhudisa kwibhunga eliphethe kwesi sikolo. Namhlanje lingenelele okokuqala isebe lezemfundo kweli phondo ngenjongo yokubonisana nabazali ngale nyewe. We are also deeply concerned about the continued protest at the perimeter of the school and that have otherwise affected teaching and learning at this school. I know that this issue has occupied the heart and the mind of the South Africans. It has attracted even global attention. We have a responsibility as a Department of Education to protect everyone who enters our schools. Therefore, we'll not allow schools to be misused as a site of social conflict. Ukanti nabakwantsasana bebephume ngobuninzi ukuza kuqinisekisa ucwangco kwesi sikolo. Inhloko yebutho lokhethe kwiphondo laKwaZulu-Natal uNjengele Lesitsha Sinona uxelele ikomishoni ekhokelwe nguJaji Madlanga ukuba nayo ngumuntu yilonto walibala ukuquka ezinye zeenkcukacha kwingxelo yakhe efungelweyo lusuku lwesine evele phambi kwale komishoni lokaSinona. Bebesehlisana besonyusana uadvocate Adila Hasim noGeneral Lesitsha Sinona ngeenkcukacha angazange azibhale kwingxelo yakhe efungelweyo njengemiyalezo phakathi kwakhe noVusumuzi Khet Matlala. When you write a statement, you will write about things that you remember. And as a human being, you will also be making some faults. That is why there are sometimes faults. We also make faults, and I believe you also make faults. General, I think you are evading the question. You're not answering what I asked you at all. And in fact, now you're raising another problem. You're saying that those annexures were redacted. Is that what you're saying? I said I talk under correction. I need to be corrected that certain information on those things when my attorneys that were redacted, I said I talk under correction. But I didn't include them in my affidavit. Uadvocate Hasim utyhole lokaSinona ngokunganyaniseki kule komishoni ngenxa yokucinga ukuba imibuzo ephathelene nemiyalezo phakathi kwakhe noKhet Matlala ibingazukubuzwa. To my satisfaction, and what I wish to say to you, and what I put to you, is that you're not being completely open and truthful with the Commission, and that the reason you gave a different answer yesterday was not because you were not aware of the content of those annexures, because you were aware of it, as we know, but because you, under questioning, realized that what you had done was wrong. Kwangaxeshanye uGeneral Sinona ukhanyele ukuba nolwazi ngentsingiselo yomyalezo wathunyelwa kuye nguVusumuzi Khet Matlala uthe akakhumbuli ukuba wawuthetha ngantoni okanye ngabani na. Allow me to utilize the word I assume that it may have been concerning the tender, Medicare tender, and his issues with Lieutenant General Kua. Uadvocate Hasim ke uthe impendulo yakhe kulomqhafazo kanodolazana kabhonto phakanyiselwe phezulu ibonisa ukuvumelana nencoko kwanokuba wayesazi mhlophe okokuba kuthethwa ngantoni okanye ngabani. Mongameli Cyril Ramaphosa uyalele umphathiswa wamapolisa olibambela uNjingalwazi Feroz Kachalia kunye noNjengele Fani Masimula ongumkomishina lamapolisa kuzwelonke kuba baseke igqiza elikhethekileyo lophando eliza kuphanda abo boyanyaniswa nezityholo ezinobuzaza ezithe zavela kwikomishoni kaJaji Madlanga. Mongameli uthi ukusekwa kweli gqiza elikhethekileyo kubalulekile kakhulu ukuqinisekisa ukuba olu phando lwenzeka ngokungxamisekileyo.
The President has been seriously concerned about what's been coming out of the Madlanga Commission, particularly with respect to how it has eroded levels of confidence that society has on law enforcement agencies. It was therefore important for the President to direct immediate action in line with the terms of reference that established the Commission, for that immediate action to follow on the interim report and have action taken against the individuals that are implicated. Secondly, it's important that operational strength or operational stability of these law enforcement agencies is strengthened, and we do not allow a situation where individuals who are involved at not only undermining the mandates of law enforcement agencies, but also who are undermining operational capacity, that those individuals are dealt with quickly enough, and that we don't wait for the conclusion of the Commission and its final report before we act. Balucwabevu ngumsindo abahlali baseXhorha eMpuma Koloni kwaye bavale indlela ngamatayala avuthayo namatye bekhalazela ukungafezekiswa kwesithembiso esasenziwe ngabasemagunyeni sokubalungiselela indlela kunyaka ophelileyo. Abahlali bathi kudala belindele ukulungiselwa le ndlela kwaye bathi badikwe yokosa ngoku bafuna inkulu baphathiswa ephondo uMnumzana Oscar Mabuyana azokufaka nemilomo nabo. Sele lungene kusuku lwesithathu uqhankqalazo labahlali baseXhorha. Abahlali bakhalazela indlela embi kwaye babanga ngelithi kudala bethenjiswa ngurhulumente kodwa akude kubekho tshintsho. Le ndlela iphakathi kwengingqi igogozayo neXhorha ivalwe ngamatayali avutha bhe ngumlilo ngabahlala baluGcwabevu ngumsindo. Siqale ukutoyitoya last year 2025 February. On the 20th, uzile uMnumzana uNqatha wathembisa ngokuba by April last year uzawuyenza le ndlela. Kwawube kuqhuma uthuli kusenziwa indlela. Nto leyo ingakhange ibe inako ukwenzeka. Sahlala sanyamezela siphindile satoyitoya. Eyona nto ke ibuhlungu nyani ke apha malunga nale ndlela chaphazela imoto azikho kwiziko lezempilo nakwiziko lezemfundo. Izikolo ezingaphandle apha edolophini azifikelele esikolweni ngenxa yale ndlela. So uthetha ukuthi ke nayo into enzeke izolo uthe israyithi ke ayivele amapolisa esigqothile ke apha emveni kodutyulo nabantwana bethu nathi, kodwa asiyazi ke noba isitshekile israyithi ithiswa ngamapolisa na. Data uPremier Oscar Mabuyane sicela wena uze ngokwakho uzosinceda kule nto yale ndlela. Ngoba ngoku into sesiyibona seyiqhubeka siye siqhathwe kufika abantu sebezivulela ibusinesses zabo towards le ndlela abantu bafike bapethe nje kwezo ndawo. Ukanti isebe lezothutho eMpuma Koloni lithi sele ikhona ikontraka ezokwakha le ndlela kwaye libongoza abahlali ukuba babe nomonde. Siqondi inhlungu yabantu kambe ke sikwakuvuma nokuhluthuka kwenhliziyo zabo ngoba ukufumana icontract kwazi ukwenza lo msebenzi kusithathe ixesha elide kunoba besilindele. Kodwa ke umsebenzi uzawuqalisa ngoba sithe sayifumana ngelingeni ngayinto abesiphaya ukuyoyinikezela ngokusesikweni kubahlali. Iza kwenza ke laa ndlela phakathi kogogozayo ukuya kutsho phaa kumbindi wesixeko eXhorha. So sifuna abantu babe nomonde ngoba umsebenzi silindele uba ngabani uqale ingaphelanga inyanga February. Aba bahlali bathi bafuna inkulu baphathiswa ephondo uOscar Mabuyane ingenelele. Kwiindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa iNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo eRhawutini. Igqwetha elimele usomashishini oseluvalelweni uVusimuzi Khet Matlala livakalise inkxalabo ngokufuduselwa kwakhe kwiziko loluleko elikude nephondo laseGauteng kwaye licele ukuba asiwe kufutshane nenkundla apho ityala lakhe lixoxwa khona. uMatlala bevele phambi kwenkundla ephakamileyo eRhawutini namhlanje kunye nabanye abane atyholwa nabo kuquka unkosikazi wakhe uTsakani Matlala. Subsequent to him coming on record and I think having one consultation, our client, Mr. Matlala, accused number 3, was whisked away in the middle of the night to Kokstad, which is quite far away in KZN. That started causing severe issues with consultation, and I'll get to that in due course. He eventually got disclosure from the state. Us having gone through the disclosure, we noticed that there's quite a number
of documents. I don't want to use the word outstanding, but we've got loose documents in some of the dockets that has no sense of purpose. There's no cover affidavit, for instance, to explain where these documents come from. Kanti kunye abantu lezotshutshiso liphawule ngalomba kaMatlala. Icala lihlehliselwe umhla ka-6 kuFebruary njengoba abameli baka Mr Matlala befuna ukuletha isicelo mayelana nokuthi correctional services iye yamsusa lapho banjwe khona eGosi Mampuru yamisa eKokstad. Ngakho ke bafuna ukufaka isicelo nenkantolo ngoba bathi lokho kuphazamisa inhlelo zabo zokuthi bakwazi ukuxhumana naye mayelana nokulungisela icala labo. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga lam leMozulu bethuna mna ke gama ndikuThabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masijongeni ke bethuna nansi kaloku ke iMozulu leyo ke mzontsude ekhaya siyasiphawule kaloku iziganeko zamvanje zeMozulu kuMzantsi Afrika yokuqonda nawe ekhaya noko kusibekele mpela ngamandla kwindawo nezizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika ndawo ke ezifana phaya kodiyara futhi ekuseni qaba ngamafu phaya ngexesha lasekuseni bevuso lashumi nje elikhatshwa sisipozo ngokubanzi masijongeni ke amaqondo wakho okutshisa aphansi naphezulu sivele ngephondo lokuqala eliphaya lona eMpuma Koloni ngamanda ke futhi ke bukulam ke kuntshona xabe nombindo lapho nephako kaladokho nazo zonke nje ezaziphaluka ekseni futhi kusibekele futhi kuyaduduma phaya ekseni noxa kufudumele ngorhatya sibevala imini yabo ngamashumi amathathu nje akhatshwa sisihlanu nansi iMozulu kwelaphondo laphaya eFreystata ngamanda ke futhi kuntshona xabe nombindo lapho nephaya kaloku 20 degrees wena ke uzinze phaya Bloemfontein futhi izigaleko zemvula zibikiwe ngomso ngorhatya kulo lonke nje elaphondo nansi iMozulu kwiphondo laphaya eNtshona Koloni ngamandla futhi ke kwimpuma namazantsi lapho ndawo ezifana phaya koGeorge neziphaluka ekseni futhi ungasibela kakhulu yonke nje intsasa isenibukele ekhaya ngokubanzi iMozulu yenjenje ephondweni laphaya eNorthern Cape ngamandla ke futhi ke kumazantsi neNtshona lapho kakhulu phako Priska futhi ekseni qaba ngamafu mpela bevuswa ngu21 degrees kanti ke zebenjenje futhi ephondweni Northwest impela ke bukele futhi kumantla nombindi welaphondo njengaphaya koMahikeng ngexesha lasekuseni futhi zezozigaleko umbukelo wami sokuxhabuka kakhulu kwemvula nezikhatshwa zindudumo ngamaqondo okutshisa phansi ka20 degrees kanti ke benjenje ephondweni laseGauteng ngamandla futhi ke kwintshona nempuma phako Springs ekseni futhi ko15 degrees ofana nqowa ke phofu napha koJohannesburg ethembisa ekseni ngelashumi nesihlanu mbukele nyuka nami ngokubanzi sijonge iphondo lapha kaloku koLimpopo ngamandla ke futhi ke kumazantsi welaphondo bila umzekelo ekseni futhi unganetha yonke lantsasa naphaya koThaba Zimbi ngamashumi nje abenanye sehle njalo ngokubanzi sijonge iphondo laphaya eMpumalanga ngamandla ke mzontsundu ekhaya koStanderton ekseni amaqondo okutshisa phansi lelashumi nje elikhatshwa sisihlanu napha koEmelo futhi xa unyuka ngephondo ko16 degrees vuma apha ekhaya ndivale ndisonge iMozulu phaya kwaZulu Natal ngamandla futhi ke kwimpuma elaphondo Richards Bay kwasekuseni futhi ko20 degrees napha kumazantsi eKokstad bevuswa ngu15 mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli Kanti ke oogxa bethu bayabuya ngomso nezindaba zesiZulu kwangeli xesha kamnandi bawethu.